Ini dalai khano kha nango kha dukho ngo jeng 2023 ni election o jini tipramo thanengoi khoroksa yot sikla khoroksa samung tangnai Ali Akbar bini bumung dak nam hingke bablu ni buijo tono bono siniwo bo tini bohok ni bagui tangoi chana ni bagui kamai samung ni bagui akonai bo phatar haste o thangka Shillong hai jaga o thangoi bo thangnai 26 tarik o bo 3 tala building sakani yakung kasle klaioi bini bokrok rok laba damage ni thangka abuni yagulo miyawo phung 10 ta jorao bini nakma arikha bini omang kuthino paithak ni nairung nainani bagui bini nok nukhung ni bini buma bini bukha bihik bai nalai bini mang kuthino nai jumta kifile dong je thuimani ebarke o thuijangai thai bojiga bo Molaya omo 45 Kamalpur constituency by